Эфирде Карачай Черкес Кырал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун баалуу жамаат. Макам толкунда деп аталган радио концертибизди көзөмөлү берүүн башлайбыз. Бүгүн сизге Өртөлланы Тамара жырлайды.
Bishara manga karayla Jazga sine kelgen turnala Alada bizge karayla Kesin senin uzak olsan da, yüreğim saplaydı katını.
Kıyın
Сен ölümсüz yeterge
жол жетти айрылып кетерге. Жол жетти биз ниетсіз етерге. Малдан атлы, жаннан татлы оянам. Жол жетти биз ниетсіз етерге. Малдан атлы, жаннан татлы оянам. Кергизет, кергизет, мен сүйме
sümegen, men sümegen, bir sıfat mı görgüzün? Кокка чыгым десең сен, көлүм калмай, жан кайнау чөгүп кеден. Жүрөгүмнен кери кетет мадактык, жашырмайым насыплы макүн күнүмдөн. Күн-күнүмдөн, күн-күнүмдөн, жашырмайма, жашырмайма насыплы макүн күнүмдөн. Булбулада эртенин ир сайында Қонадылар арбазымда балиге, Бұл-бұл жырға қошылама ұчыну, Жазым қайтып қалдырғанды сейірге. Сейірге, сейірге, Жазым қайтып, жазым қайтып, Мен жырлайма сейірге. Менен арю болмаганын өзүндө, өзүндө, өзүндө. Менен арю, менен арю болмаганын өзүндө. Бағалы радиоға тыңлаушылар, сіз мақам толқында деп аталған радио концертімізді көзеулі беруіне тыңладыңыз.